Karigumba lamui amomasi sikhiraba matungda magi partner oiba lamui labasi magi lemhoriba punchi supa single oina naitom lengani samanana swan sairiba nganu makal jiba sisu punchi supagi oina partner ama khatanga leminagani aduga karigumba anisi manungda ama hana sikhiba matamda lemhoriba swan saduna laikhidraba magi wakhalda matomda sibu phawu yawi hornbill amomna marum koklaga masa kon matamsi magi makonje sel toksingani aduga mapanda lairiba magi partner na thama supna awaba sokthaba naidana magi machinjak purakani machinjak bijagani masa adu matomda paijaba lepangamdri phawa si otter saiba jiba sisu tumada makhut samnaraga tungani maramdi akanba ithak ipomdagi tongan tadanaba khaidokhidana penguin si lifetime gi oina partner amtanga lemnagani aduga magi male partner aduna inglaba unna phamjilaba weather aduda marum si mathada kollaga sada thaktabida hapta ama hena lengdana laigani karigidamak magi masa adu hingna lainabagidamak reality gi asengba demo yenglagadi jungle da chalaga sanga gi matau punamakta ubo fangani miyoibadadi thajaba punamak mangna khreko